Россияса президент Владимир Путин ошкис Ухтаса медикӧс. Уна вося кывкутана уджысь президент пасйис Ухтаса челядьлӧн больничаысь медсестра Лариса Федотоваӧс. Медицинаын сійӧ зільӧ 51 во, локтӧма больничаас кольӧм нэмся 72-ӧд воын, Сыктывкарса медучилище помалӧм бӧрын. Я не ожидала такого. Для меня это был, конечно, шок. Ме эг виччысь тайӧс, повзьышті весиг. Но бӧрас гӧгӧрвои, йӧзыс вылӧ донъялӧны менсьым уджсӧ. Ӧд меным кажитчӧ, мый ме вӧча, и челядьыс менӧ радейтӧны. Ладма и налӧн бать-мамыскӧд. Кор ме локті татчӧ уджавны, больничаӧ вӧлі локтӧны ичӧт челядь. А ӧні найӧ асьныс нин бать-мамъяс, и ме быттьӧ налы пӧч нин. Я полагаю, что это абсолютно заслуженная награда. Чайта да, Лариса Ивановна шедӧдіс тайӧ наградасӧ аслас кывкутана уджӧн. Сӧмын мӧвпыштӧй, мортыс уджалӧ миян больничаын 51 во. Сійӧ став ассьыс сьӧлӧмсӧ сетӧ челядьлы. Лариса Ивановналӧн уджъёртъяс висьталӧны, нывбаба век зільӧ босьтны медицинаысь выль тӧдӧмъяс, а бать-мамлы сетӧм советъяс отсалӧны быдтыны дзоньвидза челядьӧс.